An phat pha phat loupi pi Pathen loupi thangvah in lang. Nunlhah phatna Pathen lekhabu theng hung kihoulimna ti hi thupi diu chu jona chu Pathen a ahi ti hi. Pathen lekhabu theng khat kasim u hite, Genesis bung 18 chang 17 na. Pakai chun keima kathilbol ding hi Abraham koma ka-im nalai ding ham? Bible theng sunga Pathen in chan chan phatthei boh peh hen lang. Sopi u le naote ho, vannoi leiset thil jouse sempa Pathen ahin ahi. Asempa hin eiho koma joh hi, lei mihemte koma joh hi permit akilah a, athum joh dingin um tauve. Pi u le naote, gam neipa, alou neipa, abagan neipa, hi sumil gam atam ti dingin um ahi. U le naote, Sodom kho le Gomorrah, Sodom khopi suhmanga um ding chu gavel leu, Abraham taona hi gavel leu. Tulai in Abraham tahsanna galhang tah Abraham mipa taona, Sodom kho adamna ding mi 50 hijongle, in 45 tahsan ahiloule ama a lhagao mi ahiloule Pathen ngailu chonpha mi 45 tikit, 40 tikit in 30 chan aum a, ahilou Pakai Jesu toh chun angaidam thei ding ahi, aban 20 tikit in, aban in 10 chan aum. Hichu, hiche damna, Sodom suhkhelna ho chu mi 10 ama mina lhan theng ahiloule ama ngailu, lhagao mi tahsanna galhang mi chonpha mi 10 beh atina ahi. Sopi u le naote ho, tuni hin gil pen gel u le naote ho, Pathen in COVID-19 wave 2 hi eiho lhunglen natna seo hi, eiho hi tahsan chate ho hi Pathen a warning hi ve ti, isumil lou diu ahi. Hichun inam sung insung uva tahsan chate mi 50 ahiloule mi 1000 tobang, mi 100 tobang, Kuki nam sung, Thadou nam sunga hi tahsanna galhang lhagao mi um jou am? Pathen uvin aum jou a hichun lungthim gil tah, ngaitona gil tah itao uva hichun hiche COVID-19 ho eilah mang peh diu ahi. Damna chu Pathen a ahi, jona chu Pathen a ahi ti hi sumil lou diu ahi. Hichun lung COVID-19 jeh a itobanga kigo a, kiging a na um em, itobanga na kigal ding em? Ahilou government pan itobanga, sorkar in SOP, ahilou rule phatah a asem ho na jui em, na lungmong ahinam? Ahilou corona vaccine na kikap jeh ho a jong hi avei thei lou dinga mong tah na um em? Ahilou sorkar in social distancing hen lang rule asem jouse na jui jeh a chu vei thei lou dinga lungmong tah na um em? Mong deh lou ding ahi, hichu Pathen a tilou chu damna umlou ahi ti hi sumil lou ding ahi u le naote. Hichun Sodom khopi kisuhmang louna dinga chu ama a tahsanna galhang mi 10 cha hi ati. Hichun hitobang ma chu tahsanna galhang mi pengthah hita chu mi kipe jou, mi lhagao mi, mi kineosah, mi lungtheng, mi nunnem, chonphatna galhang mi 10 cha inam sung insunga hin athum uva lunggil tah a ama thangvah tho chun damna, jona chu Pathen a ahi ti hi sumil lou diu ahi. U le naote ho, tujan phat ama a damna kim um in, ama a danglamna um in. Hichun Lazarus thi vaigei ngai pon, li lai athi nungin jong aman phat chet in Martha tahsanna ho a kon let in jal a chun kaithouvin aum kit in. Hichun ningkuma leng chu tukuma gam hise leng ho natna hise jong hi Pathen in aphatcha ithum uva tahsanna lentah neiya, mi 100 cha hijongle insung a, namsung, khosung a eihuibit diu ahi. Ama songlel hila, ama hi kipumpeh uva, ama hi lungtheng le kitah chonphat, nemthoh hatna haosa, kineosahna haosa, tachu ama a chonphat lung, mi lunglen ama a, tachu ikingai uva, ilum le pho uva, inei uva chun, ama damna, ama a jona um e, isuhmil lou diu. Hi vaigei ngailou ahi ti hi. Nilhah phatna hi, sopi u nao te. Sinatna hi leng hi, keinin sudam thei ti hi suhmil lou diu. Pakai Jesun asudam thei ti hi suhmil lou diu. Jesun lungthim gil tah, ngaitona gil tah, ama mina mi kitah, mi chonpha, mi 10000 lah a inam sunga mi 100 cha um am? Hicheho taona chu Pathen in eisanpeh. Lungtheng kitah chonphat lungnem, lhagao mi ho taona hi Pathen in angailhah peh ding, eisanpeh diu ahi. Pathen in vaigei ngailou ahi, chonna chu Pathen a ahi ti hi sumil hela ama hi kinem a ama hin khum, ama hi ikim, ikim a ama hi ingah teng leu, ama chu kulpi um a chu i um pho, ama chu chimcham a iman teng ama eiven ding. Hiche natna hi leng hong danglam tah a eisem mang peh ding ahi. Ti hi tun lha pumol chom tah a kihilna ho. Hiche natna hi leng jeh a lhamonna thu iseina ho, Pathen in ngailha jouse malsomna thapkhat thei boh cheh tauhen. Amen.